We, we papa watamusewo. Eh? Wo papa watamusewo. Ukhungukulanga khushila mutsu shi? Nanu wama khutsa mu handbag yase khubulili wabukulamo kamapesa. Nibona birebo byesi khundeba. Chimilundi chenganga ese esutani nawe handbag. Khumanyoka nendebe nanu mutsu muno. Reba olwana lwo. Waimboratsakakho nga engupa kumukhono mu nabukula eshindu showo nga nakhusaba ta. Wetamusewo weniyo tsie mu handbag yase warusamo siringi mbolele mangu. Alo alo ulebese uleba gayiwo. Nandi sukhuloma ori reba gayiwo, ise papawo niye sukhulanga ori gayi. Umungwana. Shina. Ulwana lwowo lu kamasambo kamabi kalwamisabwa. Ukhangosasa tawe. Ni mundu sawo kumusirisiri kwanywe nitamusewo andi khukana kamapesa kase. Mukhambuzabuza tawe. Ise nitamusewo khuli khukhukosasa khuwe kamapesa kowo wambikhisile kamapesa angowa. Nenaba nanu wingiye shisenge weba amapesa kange. Nibona omukhasi. Musetsa wemba amapesa kange. Mundu sakho lumanyimanyi lwenyu. Papa nange omuwe silingi Ise ndimo kumu tewesina. kumu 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 ku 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 kumuze ko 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 khwiyambamba nga nga ngo ngo khwama njili tawe. Ali khukukubana. Sendyo sendyo salala ngukubana. Papa Ish. papa wikaza busandi. Ayaya siringi tsange tsechikhasi. Ngole ni chimilimo ndanu utsiye musawu mwase wawa niba musiringi. Amanyira tawe. Omayi omayi itsa nangubole wabone mbo mayi nucho mulomo nucho mulomo oli sili silingi chocho mbo ulaba abe wabiyilo uwucha umukulile umukulila meshindu unabona. We papa watamusewo. Papa watamusewo. Umungwanyi namakhulome nakhuwambakho kamapesa kowo ta. Bayaya. Nakhutsekho mu handbag yo ta shina okhunangila. Kalaba siringi tso natsibikhile ngetsa khukulilamo eshindu ela abe ndi khukana khukulilamo handapati ngukulilakho tsisokisi ngukulilakho ni khatambala ibindu byoli nabyo ta Eh. abatsa khukulilamo ewe ku Naraba umbolele ori siringi ukhutsa khukulilamo ese ibindu ta. Wakila niyiba. nengana shisetsa wewe niyo wibila amapesa kase mu handbag Eh? bona musetsa omwifwiyu ku Nibile ta mbukuyekho busa. Ano muno mungo mwase. ehe Nibile. Wabonakho umusetsa wiba mungo mwe. bayaya bona ku Isamanyile busandi papa. Ate nyakukhamanyila ta. Bambu bambu mu bambu mukhana waweleyu sitani wamukwisa kumusetsa wiyambahamba. Isa niyo sikhulanga ori umusetsa wiyambahamba. Isa. Ukhamanyila tawe. Ish. Mbafu.